Mantap. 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 PSBS. Tuh. Tuh. Wah, veteran. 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 Wario Kempes. Dalam, dalam, dalam. Pemain, pemain, pemain. Sekolah, senyum, senyum, senyum lah. Supporter, ofisial. Supporter, ya, supporter pokoknya. Alhamdulillah, sore kini, wak main jadi. Wak main je. Main selanjutnya itu sih, tak ada orang, wak partai di wakilnya. Ya. Itu paling kurang. Apa baju? Pokoknya sudah ko wak main, tak ado lai. Ado buat ro cek lainnya. Nan kami sawak main santai. Nan mungkin wak main anu kan. Tapi serius wak main, main serius. Kalau dulu buat ro wak masih bisa dikompromian. Oh, wak acara tu lai. Kompromi serius apa bisa. Lah. Jadi untuk tim selanjutnya, udah minta serius lah. Kalau ado tambah latihan di luar, di luar latihan. Awak sudah ya, yuk main lagi. Awak main ciek kali ko, tak ado main lai. Tapi kadang pokoknyo sarunyonyo, awak sarunyonyo agak ado latiah tambahan, nak diadokan di batang. Nak yo untuak pamain kini ko lah sampurna tu. Batang sani ko, Pak. Batang sani ndak ado doh tambahan, kecuali udah pribadi, udah yo aktif, masih aktif main. Hidup, yo pokoknyo agak banyak latihan walaupun di lapangan futsal. Lah, di tangah aja dah. Bukan dah maroan, ndak lah harus di lapangan dah, yo latihan dah. Di lapangan futsal pun buliah latihan jago kondisi awak sama-sama siang. Jadi, pokoknyo sudah yo tu, wak, kan, entah tanggal bara awak main, nentu lah, wak. Pasah awak lah main pertamo liak. Ha, bisa jadi awak main pertamo liak ko. Ha, kan itu masalah. Pas. Sudah, sudah, yo, bisa kemungkinan. Pokoknyo main siap yo tu, sah awak lah main pertamo liak lah. Sah tu, nak doain, ndak ado sabab pembukaan. Lah sah lah awak main pertamo liak. Mungkin beko kaduo, posisi. Nan dakek-dakek lapangan, kalau nak ado kegiatan sore tu, datang ka lapangan lah. Awak nak ado, nak ado kan nak ado sanu-sanu doh. Nak ado manunjuak sanu doh. Tapi, negatif lah ka lapangan ni. Ado nampak-nampak tu. Lambat lah. Jadi, sadonyo awak, sadonyo awak nan dakek lapangan. Kalau ado kesempatan, bantu, bantu. Kalau bikin, kalau lambau nanti, mau ditolong. Ini mah, mah. Sampai tadi. Nah, jadi awak betul saksikan dulu. Awak bakumpul di presiden. Presiden. Dah sampai tadi. Kumpul, kumpul, kumpul. Apa yang tadi nak jawab? Kumpul, kumpul. Ijuk dah. Ya, umpal, umpal, ya, umpal, ya. Nah. Nah, umpal, ya. Deker, deker, main, Malaysia, main. Deker. Lah, sudah. Alhamdulillah, pertandingan mendapatkan hasil seri. Untuk bertanding, kita sudah diberi keselamatan bertanding. Untuk itu, mari kita bersyukur. Berdoa mulai. Bersyukur dimulai. Nah, ya. Ah, semangat, semangat. Bes, bes!